Haqaypi nin hermanonchis wañupun nispa. Pero noqanchis mayqantataq kasunanchis? Hermanonchistachu, runakunatachu, hermano mana católico wayqenchiskunatachu, pitataq kasunanchis? Biblia, ¿no es cierto? A la Biblia, ¿no es cierto? Biblia es palabra de Dios. Virgen María mamanchismanta yachaysunchis, wayqikuna panikuna, Virgen María mamanchis kanmanchu huchan manataqchu? Pin ninman kanmanchu huchan manataqchu? Manchu kan? Ah, ya. Entonces, wayqikuna panikuna, imaqtintaq manan kanchu ninchis entonces? A ver, contamos imanaqtintaq manan kanchu? Si un si wayqinchis, huk wayqinchiskuna tapusunki, mana católicon tapusunki, imanaqtintaq wayqiy María mamanchisri mana huchayuqri nisunki, imaynatataq contestanki? Porque Dios lo ha escogido desde el vientre de su madre. Allinchu? Allinchu? Acuerdochu kashankis hermanawan? Dios eligió nisham, Dios eligió, Dios si akllakusqa chaysi mana huchayuq. Allinchu chay? Entonces chaypaq manaña dudashananchispaq qhawayrusunchis, a ver, Virgen María mamanchis imanaqtinsi mana huchayuq, chayta qhawayrusunchis Lucas capítulo 1 versículo 28. Fácil chay, Lucasmanta rimashanchis, Lucas capítulo 1 versículo 28. Ángel nisqa, Ángel Gabriel, ya, Ángel Gabriel nisqa mamanchisman. Diospa ancha saminchasqan warmi nispa. Castellano rimaypiqa khaynata nin, llena de gracia nispa, o sea, hunt'a. Imaynata nisunkiku riki ñawpaq karanki machaq runa riki, wayqaykuna panaykuna icha ma llullakushankichu riki, llapan son machaq karanki. Entonces nirasunki riki, sírvete lleno nispa riki. Sirviykuya hunt'achata, servizachata, ¿no es cierto? Nirasunki mandaqchu. Riki ñawpa vidaykipiqa kunanqa nueva vida, ¿no es cierto? Estamos estudiando, estamos alabando a Dios, somos nuevos, ¿no es cierto? No, mosuq kanchis, mosuq runa. Entonces ñawpaqqa hunt'achata sirviykuy nispa nirasunki riki. Entonces qan hunt'achata sirviykuranki. Entonces imatataq hunt'a significan? A ver, pikunatan tapusunchis hunt'a imatan significan? Hunt'a, lleno. Hunt'aqa riki manan kushkanchu riki, kushkan kan sapaq riki. Kushkan, kushkan. Entonces nisham riki llena de gracia. Entonces quechuapi imaynataq wayqikuna panaykuna rezakunchis Virgen María mamanchismanri. Qhawariya rezanchis paypaq riki khaynata. Ñawinchamos. Much'aykusqaykin María, Diospa gracianwan hunt'asqan kanki. Quechuapiqa nisqa riki Diospa gracianwan hunt'asqa. O sea, Diospaq gracianwansi María mamanchisqa hunt'asqa kashan, hunt'achapuni, lleno, ¿no es cierto? Mana kushkan kushkanchachu, mana paqtin paqtinchachu. Ajá, entonces chayrayku nishan riki noqanchis mañakunchis. Maymanta chay mañakuyninchis urqusqanchis? Lucas capítulo 1 versículo 28. Inventakusqanchischu? Mana, riki. Entonces chayta noqanchis Bibliata entonces repetisqanchis. Sichus mana pipas repetiyta Bibliata munanchu chayqa, imataq kan? Imachá, riki. ¿No es cierto? Entonces wayqikuna panaykuna chayrayku repetinchis. Chayrayku rosariotapas rezanchis. Riki mana yanqachu. Kunachallan chaykunata yachamusunchis imaraykus noqanchis rosariota rezanchis, pero noqanchis kunan tarisunchis kay mamanchis Marías hunt'asqa kasqa riki kay Diospaq gracianwan. Nisham chaymantaqa Apunchis Diosmi qanwan nispa. Apunchis Diosmi qanwan. El Señor está contigo nispa. Entendikunchu waykuna panaykuna mandaqchu? Santa chayrayku ninchis, porque mana huchayuqchu. Ya mana huchayuqchu chayrayku. Lucas capítulo 1 versículo 28, ¿no es cierto? Chayta qhawamuranchis. Kunanqa yacharunchisña Virgen María mamanchis imaynas riki kasqa huchayuqchu manachus. Kunanqa haykusunchis waykuna panaykuna. Kaytañataq a ver. Virgen María mamanchis wañupuranchu mandaqchu? Mana aycha cuerpo wañupun, pero espíritu ama wañunchu. Ah, ya. Entonces, aycha cuerpo wañunmi nin rik, nin rik. Aycha cuerpo wañunmi. Entonces, por tanto, Mariaqa wañupun, rik. Haqaypi nin hermanonchis wañupun nispa. Pero noqanchis mayqantataq kasunanchis? Hermanonchistachu, runakunatachu, hermano mana católico wayqenchiskunatachu, pitataq kasunanchis? Biblia, ¿no es cierto? A la Biblia, ¿no es cierto? Biblia es palabra de Dios. Ninmi Romanos capítulo 5, 12 nin waykuna panaykuna khaynata, ya ñawinchamsaykichis. Ajá, kaypi nin huchawantaq wañuypas hamun nispa. O sea, hucha riki kay pachaman haykuran. Adán Evawan haykuran hucha riki, manataqchu. Adán Evawan haykuran. Ya, Adán Evawan haykuran hucha riki. Entonces chay huchasha nishami Romanos capítulo 5, 12, chay huchasha wañuyta apamun, ya? Wañuyta apamun hinaspa llapa runakuna wañupunku. Pero noqanchis naja imata niranchis, María mamanchis huchayuqchu kasqa manachu. Entonces qankuna según Romanos qankuna umaykichispi wañupunmanchu manachu. Ah, ya, entonces manataq huchayuqchu María mamá, entonces mana wañupunchu. Entonces hay que seguir buscando qué dirá la Biblia. Ahora, maykunan qaykusun saber. Nadañataq. Kan wayqikuna panaykuna Bibliapi manan María mamallanchis mana wañuran. Ashwanpas kan huk runakunapas mana wañuspalla hanaq pachaman ripusqa karan. Chayta qhawariyta munankis mandaqchu? Chayta qhawariyta munankitaqchu mandaqchu? Hanaq pachaman kawsashaqllapuni aqna cuerpontin ripusqa karan, no apasqa karan, mana ripusqachu, sino ripusqa niqtiyqa Jesucristo taytallanchis ascensión riki hanaq pachaman wicharipuran anchaymi sutin ripusqa, o sea, ascensión. Pero en este caso es asunción. Imataq chayri? Dios apasqa karan kawsashaqllata runata. Chayta kashan wayqikuna panaykuna Hebreos capítulo 11, 5. Nishan Elias ajá, kashan, pero kay más munaycha quechuapi traducción kasqa chayrayku chayta churamun. Ya. Wakin wayqinskuna nimasharanku imaqtintaq qankunaqa nashankisuna mashkhasqachillatañasuna nispa nimasharan riki. Ari, mashkhasqachillaña qankunapaq hina mikhuy atiychillaña. Porque estudiaspaqa askhataña kan Bibliapi imaymana. Entonces chayrayku kaychallata, no, chaychallata. Pero qankuna imapaqtaq chayta nisaykichis? No cierto, inquietud kananpaq noqapas qhawayta munani ninaykipaqqa, animakunaykipaqqa nishani chaykunataqa mana no aqnapi noqata kriwanaykipaq anchinacha. Entonces hermano Valentín nintaq chayqa anchinacha amén, amén. Mana chaynachu wayqikuna panaykuna. Kunan p'unchaykunaqa estudiananchis chiqaypunichu manachu icha hermano Valentín engañawashanchischu kanpas. Hay que mirar, ¿no es cierto? Chaypaq Bibliakichis apamunanchis karan. Kunan qhawasun a ver nisham Hebreos 11:5 iñiywanmi Enocqa kawsashaqlla hanaq pachaman apasqa karan. Imatan uyarishinkichis chaypi? Iñiywansi Enocqa hanaq pachaman apasqa karqan. Manataq payta tarirqankuchu Dios payta apakapusqanrayku. ¿No es cierto? Mana payta tarisqakuchu karan. ¿No es cierto? Entonces, waykuna panaykuna, kanmi runakuna Bibliapi mana wañusqalla, sino Dios apakapusqa karan hanaq pachaman. Uyarishankichis mandaqchu? Entonces, waykuna panaykuna, entonces Virgen María mamanchistapas yaqapascha apakapuran khunachalla tarirusunchis. Manataq huchan kanchu, entonces mana wañupuyta atinmanchu. Entonces, Virgen María mamanchis maypitaq kashanpastaqri, ¿no es cierto? Ya kawsashanchu, imatataq ruwashanpas, puñushanchu. Bien, qhawarisunchis maypis Virgen María mamanchis kashan chayta. Ya, maypis rikurusunchis Bibliapi maypis khunan kashan chayta. Ya, porque naja kunan pasarapshan citatchaqa y Enocwan igual chaylla kashan, porque chaypi nishan primera dictaramsakis más bien cita bíblica, Primera de Corintios capítulo 15, 50, 51. Chaypi nishawanchis wayqikuna panaykuna khaynata. Ya, manan llapapunichu wañusunchis nispa. O sea, wakillan ya mana llapachanchispunichu wañurapsunchis. Kanqan huk runallapas mana wañuq. Mana puni wañupunqachu, sino ashwanpas hanaq pachaman uqarisqa kanqa, aqna cuerpollantipuni kawsashaqlla. Anchita chay Primera Corintios capítulo a ver, 15, 50, 51 anchita nishawas, chita pasashanchis. Pero kunanqa Apocalipsis capítulo 12, 1 anchillata qhawarisunchis. Maypis Virgen María mamanchis kashan. Hinaspa qankuna qhawamis, ñawikis bala ñawichakuna qhawamis ankita. Anki imagen kashan. Qhawashankischu mandaqchu? Entonces, hermanonchis leyimunqa riki Apocalipsis capítulo 12, 1, ¿ya? Mana bala ñawikichu kankichis qankunaqa, sino queqa kicharimuychis ñawikis niykichismi. Ajá. Ajá. Sintikuaqñasta malta, ¿no es cierto? A ver, versículo 1, ¿eh? Ajá. Haqayta pero qhawaychis. Haqa imagen qhawaychis hinaspa wayqinchis leesmusqanta uyarispa qhawaychis, ya? Qhawaychis, qhawaychis. Apocalipsis capítulo 12, versículo 1. Huk hatun manchay señalmi hanaq pachapi rikhurirqan. Huk warmin kashasqa intiwan p'achallisqa, umantaq 12 ch'askamanta coronayuq, killatataq sarushasqa. Killata sarushasqa, killata qankuna rikushankichis mandaqchu? Na ch'askatari umanpi rikushankichis mandaqchu? Intiwan p'achallisqa nishan riki qurwan hina p'achallisqa kashan riki. Entonces, inventakuranchikchu katolikuna Virgen Asuntata festejaspanchis, ruwaspanchis? Mana, entonces estaba en la Biblia, ¿no es cierto? Palabra de Dios, ¿no es cierto? Palabra de Dios mandaqchu. Ahí está, ¿no es cierto? Waykuna panaykuna. Aplauso a la Virgen María, ¿no es cierto? Aplauso, aplauso. Ajá. Chayta waykuna panaykuna qhawashanchis Apocalipsispi hana kaypi nishan qhawari. Huk hatun manchaymi señalmi hanaq pachapi nishan. Maypi nisqa hanaq pachapi. Ya nishan, ¿no es cierto? Hanaq pachapis haqayna imagen hina kasqan qhawari. Hanaq pachapi rikurirqan huk warmi, ¿no es cierto? Huk warmi. Imaqtintaq huk warmi nishankispacha pernaykishasqa. Ya tapukushankisñachá. Kashasqa intiwan p'achallisqa, umantaq 12, 12, ¿no es cierto? 12 ch'askamanta coronayuq, killatataq sarushasqa, nispa, riki? Killatataq sarushasqa. Qankuna tapukushankisñachá, imaqtintaq warmi ninri, nispa. Jesucristo taytanchis, qankuna yuyashankichischu, huk partipi nin, bodas de Canapi, mamanta nin mujer nispa. María mamanchistaq Jesucristo taytanchis mana ninchu mamay nispa. A ver, Bibliapi tariychis qankuna mamay nispa nisqanta. Ninmi cruzpi kaspapas apóstol Juanman nin mujer nispa nin, warmi nispa. Imarayku ninman, wayqikuna paniykuna? Pin premiota ganarukuyta munan kunan rato? Imanaqtinmi Jesucristo taytanchis nin warmi nispa, mana mamay ninchu mamanta? O sea, María mamanchista mana ninchu mamay nispa, pero warmi nin. Imanaqtin ninman? A ver, adivina, adivinador, adivináis. Watuchikuychis, watuchiychis. Chayta tapuyuna, chaymi niwanku. Porque Mariaqa mana importante cha nin mujer nispa, warmi nin nispa niwanku, ya. O sea, wakinkunataq niwanku, jovenkunataq niwanku, Jesucristo karan malcriado nispa. Qan mamaykita niwaqchu warmi nispa? A ver, por ejemplo, a ver, pitaq, a ver, chico, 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 a ver, tú a tu mamá, ¿cómo le dices? Mamá, no, nunca le has dicho mujer, ¿no es cierto? Eso sería falta de respeto, ¿no es cierto? Entonces, anchanta joven niwaran, falta de respeto, o sea, malcriado Jesús karan chaymi nin nispa. Entonces, waykuna panaykuna, imaraykucha niran? Entonces, tarirusunchis kaypi huk Génesis qhawarusunchis. Génesis capítulo 3, versículo 14, 15, ¿ya? Y kaypipas niwasharan, imaraykucha nisaykichis? Porque ankiypi riki cielopi aparecesqa huk warmi nispa. Mana María ninchu, nitaq ninchu Jesuspa mamanmi ninchu, sino ninmi huk warmin hanaq pachapi rikhurimusqa ch'askawan riki umanpi intiwan p'achalisqa nispa. Chayrayku chayta maskhachiykichis. Génesis capítulo 3, versículo 14, 15. Nispa. Imataq t'ustusunkiri? Pisar? Saruy, ¿no es cierto? T'ustuy es así, ¿no es cierto? Entonces, waykuna panaykuna, o sea, ña profetizasqaña kasharan chay warmiq umanmanta sarunanpaq, ¿no? T'ustunanpaq, ¿no es cierto? Chay saqrata, chay engañaq saqrata, Eva engañaq saqrata, riki huk warmi sarunan kasqa umanmanta. ¿Entendikuchanchu mandaqchu? Manchu entendikun? Ya, entonces chay warmiya huk warmi, pero manaraq sutin kanraq chay Génesis, ¿no es cierto? Huk warmin sarusunki nispa. Kaypin huk, entonces chayrayku ninchis que Virgen Asunta nispa, porque hanaq pachapi kashan la Virgen María, ya hanaq pachapi kashan, porque nishan riki huk hatun manchay señalmi hanaq pachapi rikhurirqa nispa, riki hanaq pachapi, mana kay pachapichu. Entonces chayrayku ninchis hanaq pachapi Virgen María kashan, Virgen Asunta. Asunta significa, ¿imata significa Asunta? Wichay, ¿no es cierto? Wichari. Mana kallpallanwanchu. María, Virgen María mamanchisqa manam poderosachu, imachu, Dioschu, imachu. Sino Diosmi paytaqa apakapun. O sea, Diospaq kallpanwanmi, atiyninwanmi hanaq pachaman seqan. Chaymi significa Asunta, ¿ya? Wakinkunaqa pantanku, wakinkunaqa niwanchis iman Virgen Mariaqa, o sea, ídolon nan, ¿no? Diosmi, Diosa nispa imaymanata rimanku, pero mana chhinachu. Mana Diosachu, mana imachu. Pero Virgen María mamanchisqa Jesucristo taytanchista apamuran. Chayrayku ñuqanchis munakunchis, ¿no? Munakunchis. Ñuqanchis chiqnikunanchis María mamanchista icha munakunanchischu? Ñuqanchis Jesucristo taytanchista adorayta atisunmanchu paypaq ñawpaqinpi, paypaq ladonpi? Icha María huk lawchaman ripuy qanqa nashankin, ¿no? O sea, imanikuntaq perturbar inkichu mana yuyarapunichu. Soplaymaysi, o sea, t'aqashankichu imana, o sea, incomodashawankin ninayta. Ah, ya, fastidiawanchismanchu Virgen María mamanchis, ñuqanchis Jesucristo taytanchista adoraynanchisparaq? Mana, riki? Porque ñuqanchisqa solo Jesucristo taytanchista ñuqa adoranchis, Diosllata adoranchis, ¿ah? Pero María mamanchistaqa respetanchis. Imarayku? Porque paypaq maman, riki? Diosninchispaq maman. Ya, entonces chayrayku ñuqanchis respetanchis. Ya, chaymi kashan waykuna panaykuna, chay citan, chay rimamusqaymi kashan. Mateo capítulo 2, 11. Chaypi waykuna panaykuna, magukuna ancha riki, magukuna mamanchis María riki, Virgen María wawachallaraq kasharan Jesucristo taytanchis riki, anchiman achhuyuranku. Hinaspa mamanpaq ñawpaqinpi paykuna Jesucristota adoraranku, ya? Entonces ancha chayta rimamusharaykichis, ladonpi ñuqanchis adorayta atisunman. Catolicunaqa ladonpi mamanchispaq ladonpi adoranchis, ¿no es cierto? Adoranchis solo a Jesucristo. Mariataqa manan adoranchischu, porque Diosllatan adoranchis, manan María mamanchisqa Diosachu, Dioschu imachu, sino ashwanpas payqa huk warmin. Chay warmiq chawpintan Jesucristo hamuran, Salvadorninchis hamun. Chayrayku nuqanchis respetanchis, huk hatun respetota. Ya porque la Biblia misma nisharan naqa waykuna panaykuna, bendito entre todas las mujeres, ¿no? Llapan warmikunamanta bendecisqa, ¿no es cierto? Pay sapallan warmi akllakusqa, ¿no es cierto? Chayrayku waykuna panaykuna. Entonces, kunan chayta nispa tapuykusunchis, wakinkuna ninku ashka wawayuqmi Mariaqa nispa, pero mana Bibliapi kanchu hayk'aqpis chayqa ashka wawayuq Maria nispaqa. Ashwanmi kan Jesuspaq wayqinkunan kan nispa. Jesús wayqinkunan kashan nispa. Pero chaymi significan Bibliapi waykuna panaykuna entendiwayis, allinta entendiwayis. Qankuna ejemplo churayushaykichis más fácil campopi. Qankuna primokichiswan, vecinoykichiswan ima ninakunkichistaq? Wayqiy, ¿no es cierto? Wayqiy, panay ninakunkichis, rik? Ñañay nispa ninakunkichis, llapakis vecinoyki, primoykiña kash mana hermanoykichu. O sea, yawarmantaqa mana taytaykimantaqa hermanoykichu, rik? Mana wayqikichu. Ashwanpas primoyki, pero ninki wayqiy utaq ñañay ninki, rik? Entonces, anchina rimakuranku paykunapas haqay judiokuna. Entonces, anchita nishan hermanos de Jesús. Jesuspaq hermanonkunas kasqa ashka, pero mana chaykunaqa waykuna panaykuna anotaykus chay citata waykuna panaykuna, Jesucristo hermanonkuna ashka kasqa chaymanta. Primera carta a los Corintios, capítulo 15, versículo 6. Ya, 500 hermanos. Wow, Jesucristo 500 hermanonkuna kasqa. Entonces, Virgen María mamanchis wachakunmanchu karan 500ta. Ah, entonces mana riki paypaq wawankunachu karan, ashwanpas Jesucristoq hermanonkuna, wayqinkuna, primonkuna, llaqtamasinkuna, paisanonkuna nisunmancha kaypiqa, riki? Entonces, anchita nin wayqikuna panaykuna. Masta entendenankipasqa anotaykuwaq Génesis capítulo 13, 8, ya, anchaypi kashan Antiguo Testamentopi, ya, hermanon kanchis, mana maqanakunanchischu nispa nishan, ya. Chaymanta wayqikuna panaykuna, Jesucristo taytallanchismi sapan wawan. Imarayku chayta yachanchis, ña leyimunchisña chayta, porque nishanmi kay Mateo capítulo 1, versículo 23 nishan, doncella sipasmi wiksallikunqa hinaspa qhari wawata wachakunqa nispa. Mana ninchu qhari wawakunata ninchu, o sea, mana ashkhata ninchu. Por ejemplo, ninman karan, kanmantaq hermanonkuna karan chayqa wayqikuna panaykuna ninmanmi karan, doncella sipasmi kashan, unquq kashan, wachakunqan qhari wawakunata. Ashkhatan wachakunqa ninman karan, ¿no? Pero mana Biblia ninchu, sino ashwan nichan qhari wawata, huqchallata. ¿No es cierto? Anchirayku ninchis, Jesucristo taytallanchismi wawanqa Virgen María mamanchispaqqa, ya? Chayrayku waykuna panaykuna, ya? Mateo capítulo 1, versículo 23, ¿no es cierto? Kuna imanaqtintaq ninchis waykuna panaykuna, Madre de Dios. Facilito católiconapaqqa, pero hermanos, mana católiconapaqqa sasa, chay entendí. Madre de Dios imanaqtin ninchis, porque Jesucristo taytanchisqa Diosmi, rik? Dios, entonces chayrayku Madre de Dios. Pero Biblia munankichikqa wayqay kashantaqmi Lucas capítulo 1, versículo 41, 43, ya? Anotayku munaqqa, anotakuyis. Ya, si mana anotakuyta munankichikqa, acá está grabando la hermana, todo van a ver en la página Caminando con Cristo y María, ya? En YouTube, en Facebook, en TikTok, en todo vas a encontrar Caminando con Cristo y María. Chaypi rimasqanchis, filmali, rikukunankupaq paykunapas. Ajá. Entonces, paykuna panaykuna, chaypi rikunkichis, ¿no? Citas bíblicas qusqayta. Entonces, chaypi nishan, ñawinchayramsakis phawaychalla ruwananchispaq, Lucas capítulo 1, versículo 43, ¿ya? 43 nishan. Señorniypa maman nishan. Anchata resaltanayki, Señorniypa maman. O sea, imata chay Señorniypa maman ninri? Señorqa, haqay tiempopiqa niranku Diosllatan, Señor nispaqa. Kaypiqa ninchis, mayqa qantapas Señor ninchis. Señor, buenos días, señora, buenos días, señor. Mana haqay tiempopiqa. Señorqa karan sapan Diosllapaq. Entonces, chaymi nishan, es Santa Isabel, lleno de Espíritu Santo, Espíritu Santowan junt'aykusqa, nishan, Señorniypaq mamanqa, no watuykamuwasqanqa. Entonces, María mamanchismi, Señorninchispaq maman, Diosninchispaq maman. Chaymi ninchis, Diospaq maman nispa, ya? Entonces, chayta nispa waykuna panaykuna tukuyapunanchispaq, a ver, tukupusunchis, rik? Manachu? ¿Ya? Hay otra canción, ¿cierto? Ya. Entonces, tukupunanchispaq, mayqantaq waykuna panaykuna María mamanchispaq tarianri. Chayta kunan yachayarsunchis hinaspa animasaykichis huk cosachaman, ya? Huk cosachaman. Conchero. Kaypi nishan waykuna panaykuna, el Juan capítulo 2, versículo 3, 9. Ya, María mamanchispaq tarianri mayqantaq kan waykuna panaykuna. María mamanchispaq tarianqa kasqa, a Juan capítulo 2, versículo 3, 9. Ya. Vino pisiqtinmi Jesusta nirqan, manam vinonku kapunchu nispa. Entonces, Virgen María mamanchis kasqa Huk warmi, no, atento. Por ejemplo, kanman riki kaypi huk runakuna kashanman chiripi riki. Manan kanchu café nispa ninman riki huk runa riki. Entonces, chay runari imayna runataq? Llakikuq runa riki, munakuq runa, porque chay runa q'uñi kaynanta munashan riki. Entonces chayrayku riki nin huk encargadokunata manan kanchu cafeñin, apamuychis cafeta nispa nin riki. Entonces anchina Virgen María mamanchispas huk fiestapi kasharan, huk casarakuypi kasharan. Hinaspa Jesucristo taytanchis nin, Jesucristo taytanchista nin, manan vinonku kanchu, tukurakapunmi Jesús nispa nin. Entonces Jesús vinotachu venderan. Vinotachu venderan Jesucristo taytanchis. Imaqtintaq María mamanchis nishanman karan? Ha hecho milagro. Entonces payqa yacharanña Dios kasqanta, entonces riki pay no imatacha contestawanqa nej hinachu, no sé, pues no, Virgen María tapuykun, vinotapas vendenman hina pay tapuykun, pero Jesucristo taytanchis unuta apamuychis hunt'achis, rakikunaman hunt'achis nispa nin encargadokunata. Hinaspa chaypi nin wayqikuna paniku hina nishan, dispenserotaq unumanta vinoman tukuchisqata malliykuspa nispa, ya, o sea, tukurachipus Jesucristo taytanchis vinoman unuta, ya, unuta hunt'arachisqaku riki rakikunaman. Pimanta piqpaq mañakuyninwantaq chay Virgen María mamanchispaq mañakuyninwan Jesucristo taytanchis milagrota ruwan, ya, entendikushanchu? Milagrota ruwan. Entonces chayrayku ninchis ñuqanchis María mamanchispa tarianqa mañakapananchis. Chayrayku ninchis wayquna panaykuna mana yanqachu rezanchis kaypi, mana yanqachu rezanchis kaypi wayquna panaykuna. Wakinkunaqa niwasunmanpascha yanqan thawtinku nata Virgen Mariaman rezakunku nispa. Qhawarinchis kaypi nishan. A Santa María Diospa maman nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, ¿no es cierto? Mañapuwayku nishanchis, ¿no es cierto? Mañakuranchu taytanchisman María mamanchis mantaqchu. Mañakuran, entonces por tanto nosotros tenemos que pedir, nuqanchis mañakunanchis wayquna panaykuna. Entonces chayrayku nuqanchis mañakunchis, mana yanqachu. Ya María mamanchisqa mañapasuman, imarayku? Porque yacharanchismi hanaq pachapi kasharan María mamanchis. Entonces hanaq pachapitaq taytanchiswan kushka kashanku, mana chip ninman Jesús faltashanmi nispa ninmanchu manachu. Entonces nishanpuña kunankamapas María mamanchisqa llakisqallapuni hanaq pachapipas munakuynin sunqunwan kashan wayqikuna panaykuna. Chayrayku nuqanchis mañakunchis. Ya, gracias hermanos. Entonces huk kutinñacha nuqapas rimashaykis otaq paqarinpas continuaciones porque Rosariomanta yachananchis kashan, ya, Rosariomanta faltashan. Gracias. Bien, bien, Valentín, munayta rimawankiku, munaymi charla, pero manan tapuykunkuchu, iman pasan.